Right, Carter, better just go carhimage too. So, Falcha war roh he Gaeilge vigil, agus Nic Cormaic was the hEibhlín don panel special to show, mar codge de ela lulunuse. Ben ela ag teachtan jury amarach le Ceolcurim sa Culturland, so mar will take a G agus gofoil is federal of codge aisle seal na Culturlanje. Ta bio bug ula or Cullen Chumranchen nachar noibe anam osculcha gajina tree, so to BHA agus cafe on in Fionnghuala. So new tamage beis goil tree ban leichlin ata amon taide agus fesig janu cur lahar na tree hemi shaw mra Díchoilíniú agus Athshlánú ní Gaeilge agus be jeisna onda ceisna ag an jury. So just boilam túsacur agus falcha occur riv an ciad caintúir hEibhlín Nic Cormaic. Is gríomhí teanga do bhaí na Gaeilge I hEibhlín. Atá am an mhaistreacht a Gaeilge in Oscail na Réine. Díreann an taide saki an feminist agus an Gaeilge a másc bung cemi poblachtánaithe. Agus ifigach Gaeilge I an Aontas na Maclaíon agus bhí hEibhlín lárnach achtas an Cumann Gaelach a bhí Aonta Rahul maidir le scéim Coníthe bhain semach ar campus na hóscoile. When she scolareacht Fulbright amach and fihe cehar agus caiisi blianig teagas Gaeilge sa stát Aontaithe. Agus be hEibhlín na curtús le tionscoil nua doctorachta mar codge de tógra coibriach Oscail na Réine agus Conraí na Gaeilge a dhéan his grin scrúdaí ról na man a bhachtas cearta teanga sa dar leat den fiheadú é seo faltarú hEibhlín. Oh yeah. Yeah, Jenny May, Gurmil Magad. Hi, Carja. Mar Louis Murantin, Smisha hEibhlín Nic Cormaic. Tá mé cricnú maisteach sogam faoi láthair ba mé cinlína cur faoi an trachtas le well tá mé cur faoi an trachtas le coppla seachtain nús. So tasúlagam go méis cricníthe I mí man for ach bunny tá taide seo a bheith mé play aniu tá sin buníthe an taide maisteachta. So is Smisha hEibhlín Nic Cormaic agus bunny agus tá taide seo buníthe ceisna man cimi agus iad cinlína ag obair agus thór an cóan inis ón latram inscna agus an latram cholínach ach be mé ag genú bugnaí níos mó play sin go luath. So tá taide buníthe aglah le deithnar ban cima a bhí faoi glas in Ardhacha nó I Mí Gabhraí le linn na Caibhlinse agus I mbliain a bhí an deis agam freisin aglah occur ban a bhí faoi glas is Sasana Comai agus le linn na naglah bíimiid a Lord cinlín maidir leis an taithí a bhí acu sa phrisún an Gaeilge an Feminicus agus an Philitiacht a bhí acu agus iad sa phrisún agus amachchas an phrisún. So Róní mé leis na haglah seo cinlí mionscrúdú a dhéanú na haglah trí linsa an Emenicus Díchoilíniú nó an Díchoilínicus Feminach cibé ceann tuigim go bhfuil difriadarthú ach ránaí mé an Feminicus agus an Díchoilíniú a máscú mar linsa an Annalíse. Agus raci mé isteach beag an níos mó ar an fág róní mé máscan don dácean a dhéanú ach Díreann linsa an Emenicus le haig a thuirt ein neamhhonanas a bhíonn an de bhar struchtúr cuachta hóisialta, folitiúla agus eacnamaíochta go háirithe iad siúd a bhaineann le cuasaí inscne. Ach an rud ná tá bearna sa teoiric Feminic agus seo cinlín na fág go róní mé an Díchoilínicus a másca leis an Feminicus tuis go bhfuil cinlín bearna sa dá teoiric I thorm se féin an arénos ach an bearna atá an sa teoiric Feminic ná go dtugann sé tús áte do bhrá bána manach macha go minic agus déanann sé neamhard bhrá eile agus Minian Rodriguez mainstream feminists have excluded subaltern women through a universalist discourse, further marginalizing women from the global south, women of colour, poor women, homosexual women, among many others. So feicimiid an sin go bhfuil cinlín bearna suntasach I dteoiric an Emenicus nach tugan aig Beidir na mrá poblachtánacha. Agus during a mó ólaíocht Díchoilíniach centering concerns and worldviews of non-Western individuals
and respectfully knowing and understanding theory and research from previously othered perspectives. Agus ach tá barna an freisin sa teoiric díchoilíniú I mthoramse agus sa bhealach seo bhfuil an barna an nachlachan sé le ceist inscne san áibh go minic. Agus Minian Rodriguez, colonial control is often described as male, heterosexual and privileged, in which the male colonizer takes away the colonized male's manhood. Agus mar sin, margheall an Díchoilíniú bíonn éifeacht ag an Díchoilíniú chuirsaí inscne agus cruthaíonn sé cinlín struchtúr hí cuachta nua nach raibh an rihre a churann cinlín an fatracht I bhaim nó chuntosaí sa tír a dhéantar Díchoilíniú So mar sin margheall an dá cinlín áit asnamhach sin ó thaobh an teoiric díchoilíniú agus an teoiric feminach, waithí mé gur bí an teoiric díchoilíniú agus díchoilíniú feminach nó feminach díchoilíniú cibé cean an gceann is fearr le thorc hahí na man cimí publictánacha. Margheall an sin mar dúirt mé gnearnú latrum choilíniú agus latrum an ó thaobh inscne freisin. So margheall na barnaí sa teoiric díchoilíniú agus feminach maithíim gurbí seo an linsa is fearr agus Ger Rodriguez go mbíonn an díchoilíniúchas feminach bunaithe colonial Bíonn sé anjaachar má fogus sin, bhí mé clachta le Róisín Nic, ní raibh an fogus sin ará an coloniality and colonial differences based on gender. Agus Minian Verghese go dtugann an feministicus díchoilíniú a multidimensional analysis of oppression and refuses to divide race, sexuality and class into mutually exclusive categories. So seo in linsa is fearr le thorc heispéirs na man cimí publictánacha margheall mar luí mé an latrum choilíniú agus an latrum inscne a bhí an. So, tá cadrih cinlín costa an in amana idir na mrá publictánacha nó na ban cimí publictánacha agus lipéid an eminiciis. Agus orcimuid go luath na fahanna leis an gadrih costa sin, ach dús taspáinní mé díobh cinlín gá tuairim éagsúil a bhí ag na mrá chuirmé aglah orthú an eminiciis nó lipéid an eminiciis. So, cean amháin na mrá mar eicimiid an seo ó hampla Brownlee. Maithíonn si cinlín go láidir in éideann an na feministicus gur féidir lena rá agus cuid na mrá publictánacha maithíonn siad gur ag feminí na hama latíomh iad agus bhí iarmhairtí fad termica agus seo orthú. Agus ní aithno cuiddómh iad féin mar eminaí anois mar tá le feiceáil ón sampla seo. Agus Ger Brownlee, feminism for Republicans has always been a difficulty. I don't identify myself as a feminist, I identify myself as a Republican. Agus leanan si ará agus míníonn si. And that's the only labels I accept, is that I'm Irish, I'm a woman, and I'm a Republican. Ach mar atá le feiceáil ó hampla ní chulainn, bhí mrá eile an a bhí go harbheith feminach I malach agus go raibh siad sásta cinlín lipéid an eminiciis eicáil agus tá an cadrih costa an so bhí cuid mrá a bhí ar son an eminiciis agus cuid mrá nach raibh. Ach Ger ní chulainn Gnascan si cinlín an feminicus agus ahanrud le chéile agus deir si, feminism for me is at the heart of the struggle. For me, being a feminist is equal to being a socialist and an Irish Republican. Agus deir si freisin go bhfuil an feminicus agus an publictánicus agus an socialicus a lig nasca le chéile. Ach buci méid ará anois go dtí an cadrih costa sin a luí mé idir an feminicus agus na mrá publictánacha nó lipéid an eminiciis agus an publictánicus. Ach Minian Laura Jacobson gur feminí áirithe an ag an am nar creid gur ceart amrá a bheith gríomhach san IRA. Agus creid cud feminí gur chur na fear is saolta na man seo brú orthú a bheith gríomhach san IRA seachas go ndearna siad ar a dul féin. Agus Minian Fiona McCann freisin gur cud feminí den tuairim go raibh an IRA incompatible, gríomhachas san IRA incompatible with the demands of feminism. Agus mar léiríonn Artséige an seo gur feminí áirithe an a ceap gur na mrá san IRA cinlín ina pale copies den affair agus a rís nach raibh siad an ar a dul féin. Agus tá an cadrih a rís níos costa a rís nar bheicimiid ar méid atá le rá ag Stephanie Donaldson go raibh aspa muína ag na mrá publictánacha san eminiciis agus gur saolaíú an feminicus cinlín le mrá man acmacha is sasna, so mar sin ní raibh siad an iad féin a eicáil sa glúiseach sin agus san eminicius. Agus is léir mar sin nar wathí go leor den na mrá go raibh fáilte rompú sa glúiseacht feminach.
agus nach raibh cinlín spástómh margheall nach mrá manach macha bána ar bhí si bán go leisceil manach macha sasnach a bhí iontu. Agus margheall ar seo mar bhacaimid le sampla Brownlee tá cud má nach nóach iad féin mar MNE fiú inis. Agus míní in Borland scríbhneoir feminach that the label of feminism can often have negative or even threatening connotations to women who have not participated in the movement. Agus atíonn fiúháin ó haimh feministis nuair d'urbair sé I Malach saglúiseach Publictánach ach atíonn Talbot feminism was a late development within Republicans even for the women. Agus cé go bhfuil an cadreh idir an feministis agus an Publictánachas casta nuair haingiú cinlín níos mó irde hEibhlín feminacha cosú leis an nuchtú curp nó an agóid freithníocháin agus rudí mar sin, thosaí cud grúpaí áirithe femini ag tuairt tacaíochta den amrá in ardhacha agus arís an mí Gabriel níos déanaí. Agus scríb Nell McCafferty faoin agóid freithníocháin, it is my belief that Armagh is a feminist issue and there is menstrual blood on the walls of Armagh. And Auntie Stephanie Donaldson leis an méid seo agus deir sí faoin agóid freithníocháin, what was once a Republican issue quickly turned into a feminist, anti-imperialist and human rights issue. Agus margheall ar seo Míní and Laura Jacobson gur an amrá in ardhacha mar ionadí de bhan Publictánaí ina himbil don MNICis. Agus leis na feible cosúil leis an agóid freithníocháin agus an nuchtú curp in an nearnú cinlín symbolachas don MNICis as na mrá. Tá sé tábhachtach ahand faoi sin nach raibh cuid den amrá a bhí an ag an am nar aontaí siad le lipidú a stracaltí mar hEibhlín imanacha. In iris scríofa ag Brownlee a bhí faoi glas ag am an nuchtú curp, deir sí gur unnecessary violation a bhí an ach níor luí si ruderbí faoi gur hEib imanach nó ruderbí a bhí an. Agus míní an Alison Winch taideoir feminach a ddíirí an cinlín ar glúnta ach éireann an stoffatá ráte aici le mar chuid taide féin, go bhfuil ar an tuiscint a bheith agin ar na other vectors of oppression atá an le tuiscint ceart a bheith agin ar cheasamh feminach an duine. Agus stírann si freisin go mbíonn éifeacht ag an tírdreacht politiúil ina bhfuil tú ar de cheasamh feminach in amana freisin. So sa cás seo den amrá seo a chur mé faoi aglah sé iad an other vector of oppression ná gur catlachaí a bhí iontu le linn na Caibhlinse. Agus scríobh sin féin gur amrá náisiúnach le linn na Caibhlinse ag folingt ón latrum cholínach agus ón latrum inscne ag aim am amháin. Ach mar tá mínithe ag Laura Jacobson ba é an latrum cholínach an hEib ba havachtaí den amrá seo. So má bhuinemuid úsáid as cóirla winch le tuiscinnte áil ar bhéanúlacht feminach na mrá seo. Tríd an other vectors of oppression, tugann si sin tuiscint níos solar a dún gur bí feib an latrum cholínach an feib ba havachtaí seachas an latrum inscne agus mar sin tugann sé tuiscint níos leithna dún céim fá beidir nach nóach siad iad féin mar MNE. Agus fiú a lua go mbíonn brú ar bhrá go minic neamhard a thuirt ar glúiseachtaí feminacha I bhábhar dul I dro the cause nó ag trid ar son gríomhaíocht na tíre, so bíonn cinlín brú ar mrá latíh a leagint leis an glúiseacht feminach. Agus tá samplaí de seo le feiceáil nar bhreanúmar ar an glúiseacht suffrageide agus an brú a churú ar mrá ón dátíh neamhard a ghlacha ar an glúiseacht suffrageide ar son trid in ai nó ar son home rule. So maithím go sin cinlín Harbh. Táhachtach agus bhí grúpa feminach an a dhéirí ar chas an díchoilíniú cinlín agus b'iad Women Against Imperialism go seo grúpa bhí an ag an am. Agus bhí feminaí ag an am a bhaithí go muinthach an cas fricholínach ón gceist inscne go leisceil agus crothí sé seo cinlín teannas idir an dá grúpa nó an grá glúiseach. Ach margheall gur Women Against Imperialism ag ddíireadh ar an cas fricholíneach chomh maith le cuasaí inscne. But iad seo an céad grúpa feminach cinlín ó bhaithí codhór an amrá Publictánacha go raibh fáilte rumpú an seachas amháin ag ddíriú ar cheist inscne. Agus orcaimid inis ar thaithí na man agus iad sa phrisún ó thaobh an oideachiste agus ó thaobh an latrum cholínach agus latrum inscne sin a bhí mé lorte. So ba nó sé a meas cimí Publictánacha mar sóldú na lig ag dul siar na blianta sa phrisún le sin am úsáid go cíalhar agus le oideachas a chur arthú féin. Agus seo a bhí a rá le ag na mrá maidir leis an oideachas sin agus iad sa phrisún. So deir ban a tree, in jail it was a thing to become educated, never mind learn a language, but to read books.
books to broaden our minds, to see that there was not only our struggle, but all of these other struggles for liberation in many other countries. Agus leanan banna ní a rá agus deir well, there was always debates among the women, yet we always had that sort of informal class, if you like, amongst ourselves, which again was always very informative. But there was that sort of eagerness to learn from each other. So fecamid ón méid seo go raibh cinlín díospóireachtaí neamh ormailte agus go raibh siad ag fólam óna chéile agus iad sa phrisún. Agus Codeala don educus a bhí acu agus iad sa phrisún ná an fólam na Gaeilge go leisceil. Agus tugann cinlín na quote seo a leir mai faoi ar ballbeag léir gasún don cinál ruda a sprág na mrá chun na teanga a ólam agus iad sa phrisún. So Louis banna dó go raibh fun ar gachtain an Gaeilge a loirt, meaning it was part of your identity, it was part of your culture, and you know everything. Agus Ger Brownlee gur stand against the establishment a bhí an. Agus Curran McCorley in úl gur cúis féinúlachta a bhí an leis an teanga a ólam. Meaning Anderson gur cúis an cúis a bhí an dí an teanga a ólam nó iirecht dhéanú an teanga a ólam. Jersey, but you know, we are not just trying to end the British rule, we are trying to end the colonial mindset left behind, and part of that is retaining the language. Agus luúin si freisin gur active resistance and defiance and discipline a bhí an. So bhra an dói ar ólam na mrá an teanga ar an am a bhí siad sa prisún agus an status nó aspa status a bhí acu. Agus ach an dá dói is cutcínta a bhí an leis an teanga ólam ná óna chéile nó ó bhúntúirí a bhí fostíthe ag an phrisún. Agus bhí buntáistí agus mí buntáistí leis an dá chóras ó thaobh na múntúirí dó, bhí ruachtain acu ar ábhar nach méo ar fáil ag na mrá agus bhí lífacht na Gaeilge acu. Ach an rud a luí na mrá ná go méid na múntúirí go minic ag teagas rudaí nach raibh rilí a rúnach de héal an phrisún. Agus an sin ó thaobh na mráide ní raibh lífacht na Gaeilge acu, ach mar tá lúte an seo bhí níos mó muína acu nar bhí siad ag fólam óna chéile. Agus an rud a rinn siad cibé duine a bhí level ard go leor Gaeilge acu bhéh siad sin i mbun teagas, ach mar gheall nach raibh lífacht na Gaeilge ann bhéh na botún céine a dhéanú cinlín arís agus arís. So feicimid go bhfuil buntáistí agus mí buntáistí leis an dá chóras. Ach mar tá lúte bhíú na mrá ag folingt ó leatram inscne agus leatram colínach agus iad sa phrisún na hEibhlínse. Agus taobh stiit an IRA é féin, bhí cléirthalas an ó thaobh rólanna éagsúla a bhí ag na féir agus na mrá. Ceap féir áirithe mar tá ráte ag ward go raibh bumaí áirithe rómhór nó ró danseach den na mrá a bheith faoi chóram na man. Agus na lualénta den IRA bhí róna áirithe ag mrá ar nós cócaracht nó ag tuairt teachtarachtaí. Ach tá sé ráte freisin gur éirí na róna beag níos cóanna sna blianta dearnacha. Don hEibhlín agus tá mrá publictánacha a cheasan go thomláin ar an puinte go raibh na róna cóhanin agus go raibh siad ar cócéim leis na féir. Agus seo bhí a rá ag an iarháil a chur Woods aglah orthaí, so níor chur mé an aglah seo orthaí, ach deirsi women in the IRA are on equal footing throughout the body of this organisation. Ach is léirnar a bhreaníime dear an géad quote eile go raibh cinlín cléirthalas nó go raibh idirghealú inscne an Míníon Teresa a chur Woods aglah orthaí freisin nach raibh na ceannarí áitiúla sásta liginstí a bheits an IRA mar gheall go raibh páistí aici, ach níor curú stop le ballríocht fearr a riamh mar gheall go raibh páistí aige. Agus cáú na mrá freisin as páirte ghlacha sa cogaíocht, bhí ionadaí ón SCLP a dúirt the war is a men's thing, women do not have a part in it, women and war do not go together. Agus tá túram sin cinlín le feiceáil a rís agus a rís eile nach raibh spás an na mrá in áitina cogaíochta aber. Agus cé gur an féir ar agóid na bluide, bhí feibhena ag roinnt na bhfuil féirin den IRA leis na mrá a bheith an agóid freithníochán, agus chur ag am na agóid freithníochán bhí na mrá a chur a bhfuil miastra ar na bailí freisin. Agus meaning in Artega, they added the inevitable stains of the menstrual blood, and that as a tabooed symbol of femininity acted as a transgressive symbol. Agus níor hachan le seo le cuid den na ballríochán den IRA gur ón Eva seo den fuil miastra ceangailte leis lena stracailt féin, agus bhí naire orthú. Meaning ar cema Brenda gur chur a dearchar brú orthaí teacht as an agóid a rá, it is not right for a woman to do that. Agus deir si freisin faoi these men who have killed had been imprisoned and they couldn't even say the word period. So feicimid an sin gur cinlín leatram ar bhun inscne. Agus ó thaobh nuchtú curpte
agus an faraigin eile bhí ar dulrá agus iad sa frisún mííon ní cullen. We knew that the reason we were strip searched was nothing to do with security. It was about control, and it was a physical and sexual act, in my opinion, in order to keep you traumatized and things like that. Agus rinne an grúpa cúnamh agalibh ar golóir mrá a bhí sa prisún freisin. Agus bhí mrá an Patricia Moore agus tugann si contas go raibh si Harbheith sin agus bhí si san ospidéal. Agus bhí bardarí leithí an tam a lig ach fiú amháin ar tháinig si arás sa frisún bhí arthú nuchtú curp a dhéanú arthaí. Agus deir si, when I got there, I was taken into the search area and told to strip. I was so sick and weak I fainted. As soon as I came around, I was immediately strip searched. Agus ó thaobh an grúpa cúnamh arís rinne siad aglah ar bán eile agus an bhean seo bhí páiste eici agus í sa frisún, bhí an leanamh eici agus í an. Agus thug si chur síos ar an fear drug cnéalacha a bhí an don leanamh agus rinneú nuchtú carp ar mar eicimiid an seo níl scum an seo an leanamh chéanam beidir go háil sé coppla uair ach an contas seo dear an bhean. Deir she, at the strip searching of him, which I was totally against, that the baby was in with me all the time and he had never been outside, and what could I carry on the baby? Cormaic le sin, bhí deacrachtaí eici laisa all don leanamh agus í sa frisún. Margheall Róisín Nic Liam agus thug ban eile a chur méid aglah ar hí léirgas ar na fear drach cnéalacha a bhí an agus í sa frisún. Agus maithíam gur bhí seo cean is moving, I suppose, duna tagar siad agenta ag na mrá agus mé amon aglah agus bhí mé fuar buíoch nar luisi seo fuar buíoch go si muín eici onam é seo a rálum ach just léhí mé an isise ach bhí sé Harbheith brónach ach deir si faoin na droch cnéalacha a bhí éifeachtaí fad termacha ag acu arthú. Well, there's a gynecologist in prison and we called him Dr. Death, and he took me out for a routine procedure and destroyed my uterus. So no, I have not been able to have children since coming out of prison. And because me and husband are former prisoners, we were denied the opportunity to foster or adopt. So wahí mé an bhrónach agus mé amon an aglah sin a clistal an scéalta sin. Ach freisin ó thaobh ní amháin an latram insna bhí an bhí latram ar bhain connic an agus ba aibhór í an cinseach go háirithe ó thaobh na Gaeilge de. Bhí an cinseach dín de ábhar a bhí teachtasteach nó ag imimecht as an brisún trí bhean na Gaeilge agus deir úidir as an frisún gur Athshlánú a bhí an ach luí cean amháin den amrá ina ham go raibh sí an bhí bardar an actually le Gaeilge ach níor chuir sé sin ní raibh an bardar sin sásta Sheki enú ó tá litir sin ceir clór fiú amháin nar bhí Gaeilge ag an bardar clúdi siad an litir a leg agus tugadh na litircha arás in a page with black mar fuair cean amháin den amrá. Agus fiú amháin ar nach chu stop omláin ar ábhar ag teachtasteach nó ag imimecht a bhí trí bhean na Gaeilge bheith mhuil mór ar bhí ban amháin agus bhí si rá go sé fólam na Gaeilge agus ag obair i dro a level agus déanach si astriúcháin ar an nuachtán lá ahan eile lá ach bheith máil go minic ní bhuicheadh si an nuachtán go dtí dear an lei nó beidir an lá dar gcionn. Agus freisin Cormaic leis an ginseach in amana áirithe bheith pinos an de mrá a leabhar as Gaeilge agus deir ceann amháin deir an Browley go raibh loss of remission and parcels an ach lean siad a rá fiú amháin margheall an las agus ahanrud ag leabhart na Gaeilge go fóg. Agus seo contas beg ó Róisín White a bhí ag obair mar bhúnseoir sa frisún an bhí si fostithe ag an brisún ach waithí si nach raibh fáilte rimpaí a riamh agus í ag teagas na Gaeilge sa frisún. Jersey, my subject, it would have been possibly a cause of anxiety, but I used to get the feeling if I'd taught French, maybe I would have been more welcome, which was probably true. Agus míníonn si freisin go raibh duine ag an eile ag obair sa frisún agus go raibh si ag maga faoin teanga agus í ag scríomh rudaí ar an gláirbán. So is léirgas cinlín tapi é sin do méidir tá genta agam don maistrucht, so sulún gohfuid sibh soltas ach, yeah. Oh yes, yeah. Go on. Right. Yeah, síl Yep, so inis the Fionnghuala Nic Roibeaird ag Johnny Curl lethir bug doing inis is scríbí teanga agus pobl I Fionnghuala Nic Roibeaird
agus bhain si PhD in Athshlánú Gaeilge in Óscoil na Riana. Tíonn an taighdeasaí ar an caidreamh idir an Gaeilge agus in achganúint pobl in ar fel firste ach bhuathairthe ach ggóilteanga agus ról an Gaeilge mar bheithníocht tunan ranbhartithe fáilte agus súisialta as bragaí a measc an East Óg. Tháinig fanúla cuas Gaeilge íon agus taithí mar breagraí a caiidir fabhainithe trí hopper leis an agracht áige Gaeilge form na nóg. Bé fanúla ag gáil do doctoracht in Óscoil Leirfáil ag breathnú ar tartaí mínithe dúisgurt na hÉireann ag deireadh ach bhuathairthe ar an achtas ach Gaeilge agus pósaí cógras. Ros. Cormaic Dímar. Today's. Mi dóil am ggóil duine ar bheith an Graingraf seo, well, seo náigóid Rathgéil Manaher níideag na Cahar. No, na duine ar bhéon seo, ba fi mé aideag an sin scéaldain ar chur mé an Graingraf heige an gur ón batí scuir go bhar fad agus gur caiise bheith thar an sconsa agus an sin Tháinig Fergus ó bhfad leis de sé an deaglan Graingraf eile leis na batí so beag na mé aideag go ag an Athshlánú agus ceiste chur na batí eile leis. So tá mé go phlé an ceangal an ceangailt seo idir an práctic den idithes agus an strachailt agus dúirí muid isteach ar an céal le práctic. Ba ghlac mé an darna fort den teidealann seo Gaeilge ar son an comhasa critical. Ghlac mé sin ó lór tá scríofa ag Paulo Freire Education for Critical Consciousness agus seo an ceangal le an Gaeilge nó an le an Gaeilge. So lorthaí muid go gasa faú an cóhex taide get the bug den letterhacht Paulo Freire a héin go déil a gceist le práitic agus an sin manscoil farste idithe sonháin an éis agus an sin conscientiasáil cófis sin an terma thug an Paulo Freire a bhí go a gceist sa bhanscoil agus an sin an ceangal factasaíocht a chothú an práctic seo agus an sin arcóí muidir an céad glúin eile agus an ceangal achan an práctic sin. Cóhex taide, so bhí coppla tógraí taide agam ar an maistracht PhD agus an sin an tógar le form na nóg. Agus bhailí mé an taide seoir fad agus rinne mé anala seoir ag buin túsa deas linsa Díchoilíniú agus Gaeilge. But wahí mé go raibh rudagan ar éire, is féidir leat arc ar na ceangal na struchtúr cuachta móra seo agus an dóid muid an lech leis, ba cadéad na rudaí boga a Harlaíonn idir na córáte agus na ceachtain na ranga, so sin ar a thosaí mé ag déireadh isteach ar Paulo Freire. Scríomh mé get the bug faúda, but tá papar seo le bunaithe ar an tionathair atá ag an práctic Freire ar pobl na Gaeilge. So thosaí mé an ag scríomh an papar seo mar nar tatú san acadú caithfí tú na fóilte hána chur amach. So bhí mé ag léinn na papar seo ar fad agus bhí siad le ag caint faúda na buntáistí cognaíochta. Níl siad ag glóirt faúda an práctic faúda na háthraithe socialta agus an sin hána mé ar an papar seo and says we can't think ourselves the liberation agus ceangal afreithnú letterhachta bhí an ar na papar seo ar fad a dúirt an rud céanna bhí me sé ag orcar. Níl sibse ag déireadh isteach ar ceachtain na Freire, deir sé an pointe atá an le seo ar fad mar dúirt Marx Cormaic le rudaí a athraú. So ní féidir muid chéanna smaoine chun saoirse, so bhí me sé ag arc ar na hEibhlín seo ra mé agus níor luaigh mé Freire níor luaigh mé na charmmas aige, but bhí siad le ag teacht fréid mar just bhí sé an go nádartha. So tá papar seo ceangal mar an bhallairt den na papar eile sin, mar níl me sé ag carcéistúir níl cadéad na buntáistí cognaíochta bhí agad, cadéad na háthraithe socialta a fuair sibh ón scoil. So get the bug faúda Paulo Freire a héan agus sin an leir a luaigh mé. I dteoir agus fáilsú an Brazil agus bhí sé sin ceangal
ag múnlú a chud falsúnacht nar bhí na háthraithe sóisialta móra seo a gul bhéim sa Brazil agus tháinig sé go raibh an cosmhain seir teacht an mhain éis agus cuachtú ar him. So coupla charmé dá chud na bancal agus is dóilm ggóil seo a le go raibh gatainna but rahí muid fréid. Sin an choras éidehes cólainach agus capaideach a ghlacan daltaí mar go siad folú agus líonann siad suas le ólas acu héanas cuma cen ceanneal ólas atá acu. Agus in sin dialog sin an plé a bhíon ar ggéine ar múntraí agus daltaí ar daltaí agus daltaí agus ar gríomhaithe agus daltaí sorala agus an sin an macnú smuoine ar an gríomh ag smuoine ar an ceacht agus na ceangal a dhéanamh ar na ceachna sin agus na struchtúr pálaitiúla an gréibh sin bartar ar an bréthir an siomar ranga. An pratic sin an trí rudaí sin a le chéile an dialog an macnú agus an gréibh agus an sin an cóthas níl me gáil níl sagmhil sin Francais nó Spáis sin. Agus an sin an cóthas go dtéigeann tú na ceangal idir dá héal ar taithí saoil an duine agus na struchtúr pálaitiúla. So, níl sagam go dé Harlan sin, but tá dialog againn agus an sin macnú agus an sin gréibh agus sin an pratic ar fad. Agus an rud a deir fearraí na ní mór don éidehes ceangal a dhéanamh ar taithí saoil an duine agus na struchtúr pálaitiúla thart airn agus go gcathaíonn seo an cófas nó an consciousness. So rahí muid an sin go manscoil farste cas a ró an sillir go ró géal an ar taithí saoil an duine agus na struchtúr mar pálaitiúla mar bhí an údaras ag dúiltú aitheantas agus muoine. So má arca muid ar an ceanneal amlainn seo agus tosaíonn muid in 1965 fógraíonn rinne éidehes go bhfuil sin méid letheach scolarachtar trí Gaeilge mar an deficiency agus sin an Gaeilge agus an sin ar a héimiid go dtí 1998 tá dúilgus ar an stát takeíocht a thuirt de as agus forbairt an Gaeilges. So go dtí Harla agus cendó ar Harla sé sin. Agus dar nó a ceanneal padded history atá an Gaisce an seo níl coupla lágainn le bhfuil fréid gachrod, but manscoil farsta then éidehes ón bhain éis. So tascail an scoil an 19 nó a héan le níonar dalta ní ró aitheantas nó maoinú stát ag an scoil, but bhí pobl láidir aici teismthirí agus múntraí an cróga agus tiomanta agus an sin géalóga a thuí sa bharna buil. Agus bhí prósas éidethe freiríonn a gceist fréid an tearma seo sa scoil chur bam ar an pratic agus ar an achóil teangaid leis na ceangal sin a gangna ar an Gaeilge las an phobal agus bhí agus na ceangal tréthe sin a gangna isteach sa trid ar son aitheantas agus muoinú stát. So tá na haglah an seo ar taide maistraachta agus PhD agus slachtainna an céad glúin thu fréid an bhanscoil so brona níl le chuid aglah scrífa an seo, bus féidir le Fergal agus Kieran slachtainna sacu héana le amachta. So an cóthas sa bhanscoil, so bhí na ceangal sin go hásillir ón tús ceannas ar an timpplacht a bhí an sa cultúrán, bhí siad a siomar ranga nach ró muoinithe ní ró éceacht an den múntraí agus fé na teismthirí amach ag tógáil airgid fáinne an scoil. So bhí na ceangal sin ceanneal lomnacht ach go fáil bhí rólan ag na múntraí chun sin anheartú agus codí timplaach na manscoile sa cultúrán leis an ceangal seo so mar dúirt Fergal. But as the school and couple in haglah as barlags as Gaeilge mar a ré maistraachta sogam sa dúirlam nach ró ceadagam aglah bé anna as Gaeilge mar ní ró muine acu an Athshlánú sogam. But as the school in that early stage in the cultural that was a hive of Republican activity, and what you had was a whole array of self-help projects that were started by Irish language activists who couldn't get employment, who had known to be looking for jobs because there was no other school they could work in. Even if they were a teacher, you couldn't walk into a job. You couldn't understand College de Farste as distinct from them. They were all one.
That was one entire modality. That support for the revival and project is where the school got its essence within the community, within the context of the early 1990s as well. The peace process whereby our community came out of the military industrial complex knowing that there was ways we could organise ourselves and our community could creatively engage in activism and instill positive ways of being and doing, and Gaisce Fáiste was part of that. So feicimid, you know, nach bhfuil an cinneal scarann seo an idir an scoil agus na struchtúr páilteála tá an scoil ag éirí na struchtúr páilteála a athrú. So rud a gugaí wa teango, ná tosaí a cíneadh, Róisín. The effect of a cultural bomb is to annihilate a people's belief in their names, in their languages, in their environment, in their heritage of struggle, in their unity, in their capacities and ultimately in themselves. But in rud a feicimid Gaisce Fáiste na freighting curriculum a bhí an, na bhí siad ábalta a bhallairt de sinna an agus bhí siad ábalta broad a cothu dar déir agus dar star. So rud a deir far egan Kieran McGillivan. Nuair chuir sé ceist a mé na daltaigh fólam faduda na ríthe agus banríonna Sasnatha an freagra fuair sé na nó béimiid ag fólam faoin ar star hain, ní go dtí go dtí ar star hain, gur féidir an tuiscin sa bheith agin ar star an cinna déana agus star an dó an trí chéile. So tosaí muid san áit na bhfuilmuid agus ibrion muid ar málacha amach. So sin ag cinneal Janú scris ar an tuairim cholínach seo nach raibh star an go dtí gur tháinig na cholíní. Agus an rud a bheith Gaisce Fáiste ran nó to star fada siver agin. Agus maidir le teoraíocht agus ailing dúirt brona uair lam grú bem ar theoraíocht agus deartha na hÉireann agus Cormaic sin nar bhí si caint faduad an rang ailing bhí si a rád, you know, is cian le hí rangana nar a bhíon múntear cíneadh mar ní rud go fiú papar acu, but go fáil, you know, bhí an bem agus an broad seo an ar tógra an Gaeilge. So maidir then so bhí an curriculum cinneal siver sin agin agus an sin lá leis an factasaíocht a bhí ag Gaeilge agus rinn fargalam nar a bhí tú sa darna bhléin fargal céadhléin beidir céadhléin, yeah. Go neahí tú héan agus cailín eile bhád le leis na húdaris the stalkerachtaí anú don scoil. And as the conversation transpired, one of the civil servants said to us, if you people are so interested in speaking this language in secondary school, why didn't you attend a grammar school like St Mary's or St Dominic's when the Catholic grammars are better for people like you who have interest in the Irish language? And I put my hand up and said, well, I failed the transfer test, so what would I do in that case? And he says, well, I'm afraid, young man, some children have ability and others don't. And where I was living, there was continuous helicopters coming in and out of our street, and we were under military occupation. And I quickly seen in that first year what this Minister for Education was doing was the flip side of the same coin as that same person driving the helicopter who was shaking the tiles of our schools by landing his helicopter or stopping us at a checkpoint with a weapon. They were all part and parcel of the same discretionary colonial structure that was oppressing us, and what we seen was discretionary political power. So seo cinneal sampla sillier den cófis sin a teacht agus Cormaic sin sin bhfuil se cócúachtaach fergal, you know, flip side of the same coin, you know, ar lá amháin fin cinneal fóra an an agus ar an lá eile fi cuas éidethe nach raibh dearithe don coshaintear agus fecinn tú Gaisce Fáiste teachtasteach cinneal ag éirí leas a thuirt ar an galar sin. Agus an sin an agóid ag Aras Rathgail ón picture bhí an ag an tús. Rin Brona Iwarahulam, we landed up with our placards and parents were beating their horns and all these civil servants stood at the windows looking at us, and you sort of felt at that early age, why are they against us? Why aren't they giving the school funding? It gave you a real sense of, yes, we're educated through the medium of Irish, our school is the same as any other school, why aren't we funded? Why don't we have money? Agus an rud nar bhí muid a pléis an níos mó an rud a dúirt Brona na hiig sé gro aana an taobh here duna cinúintí seo na daoine ní amháin, you know, just go an cinneal structúr páilteála seo ach bhí daoine an
a bhí ag daingnú sin agus an neartú sin agus neartú an cholínathe sin. So héig sé ag an fonte sin an dóin a Brian Cook, daoine atánú, daoine atánain agus is federal an stochreacht dhéana arthu is federal an bua a bheith agan. Agus dear Kieran maidir leis an gréibh fantasaíachta sin, bhí an daoine ará ó bhí sibh muí ag agóideacht nar cuairdaí bh feig fúlam na tablaín ó rud ag an ar scoil. Beidir ach dúla modúad níos mó muí ar na sráidena ag deanna crunithe ag agraí factais ná mar a hocu le fúlam ar scoil tradiisianta. Dúla muid ar an gcóirt, féin rud ag tarardú os ar gcóir. Ní ró muid ag fúlam, faoi rud a hitteach ach fé muid ag cruthú star mas maiile agus fhí cineal fúlam an sin a bhí cóluachúir sin ag arc siar tuigeann tú an tionathair a Jimmy séart agus bhí ar deismóirí istí am sin ag glanú na scoile ag an Jerry seachtaine ag bailíaragaid ag gulthart ar na tithe tabarne ag bailíaragaid rudí an cineal sin agus a rééis omlan agsúil ó mo cháde sa sráid agus sílam go bhfuil sin an písa táhaachta go ró sé agsúil ó na daine eile agus gur wathaí na daltaí go ró siad speisialta agus go ró an cuachta acu agus sin rud nachmhain gradaltaí scoile eile. Agus dúirt Pádraig Macahal go bhfuair sé idethes bra mún trí a bhí géirí caidir bhthógal a chréideag anain a bhí géirí rud ag an difriúil. Cineal an status quo athhrú agus ceisna agus pobl sogin á orbert agus ag úsid daoine cosúil le Fergus a bhí an ag an am. Bhí siad a gcónaí ag Lortlin fan táhacht a bhainean le pobl agus acanéint agus an stuff sin agus na múntúirí a hana gan sin. Bhí siad sin a le mar an ggéine so bhí an táhairn a gcónaí Lord Fergus faoi an muon sin pobl sogin an táhacht le heideachas agus dú le pobl sogin fríd a bheith ag chuirlaat hain sa dóis gur deacu le defrianna a de phobal na dearthain go raibh sé an faoi tháinig scríbnóirí éagsla agus ag arc go heidir náisiúnta agus nuair Cormaic Hester Pádraig bhíní sé ceann na scríbnóirí seo ná Paulo Freire a hain. So fecha muid nachhfuil an idethes mar rud a líanaan an duine inarach suas ach mar rud a federal codú leis an phobal agus leis na struchtúr fáilte le móra seo athhrú. Agus maidir leis an idethes san achtasaíocht den thosaí an scoil ag churbéan ar na scrúdaithe mar go dóid ar federalin golam le leis na struchtúr fáilte le seo agus sílam ní deag na sé bhí sé for na daltaí Gaeilge na marcannas airde the non-grammars. But nar flame meis scrúdaithe le Fergal dúirt sé, I would argue that there was a very strategic and skilled emphasis put on that siege mentality, amongst us because, again, there was an element of us against them. There was a pressure element and this was not fair and that we were not getting our just rewards. Pressure went with that as well when we were doing our exams. There was a pressure element to it whereby we felt that we were responsible. But again, that was very, very important as well because it wasn't as if somebody was campaigning on your behalf. There wasn't somebody that was going to sort it out for you. It was participatory praxis involved in it where we were the guardians of our own destiny. We were going to solve this ourselves. We were participants. We had to help our parents. We had to do the test. We had to support the protests. We had to do all that there. Agus sílam go bhfuil sin cuachtach mar arcamuid ar scrúdaithe is mar rud den duine éanarach, but ag an am sin bhí muid ag úsáid mar ar leis le léir gro muid comá agus cóhailte leis na daltaí eile. So ag go arás go dtéann cineal léirscail seo sílam go bhfuil gré eile an a bhfuil cósaíar a bobbal sogaithe agus sin an ach giniúint. So sin ag ghlacu na tréthe sin den idethes agus a chur fríd a réise, but in Malí difriúla an eis mar an rud a Harlan na go gneathaí an glúin seo fríd an cáiliste agus tháinig siad amach agus bhí siad tiomanta an sin a achainúint sa phobal mór. So bhí rentéir daltaí a tháinig arás mar bhainteoirí daoine eile a bhí ag forbairt cuasaí pobal agus le ag chur leis an achgóil teangaí ar bhela Iliach. So maidir leis an achtas bosanis Cormaic Hester brona faoin cineal taithí a bhí aici mar galta agus an sin a teachtarás mar bhainteoir agus an rud a dúirt sé. Definitely myself and Becky were two of the members of staff who came from Ardoynes. We sort of got the addresses and we were speaking to pupils in school. Are you going to attend this meeting? Can you get your group? It was sort of the parents, I suppose, we wanted to attend. And then when we organised the walk, then we were
we would have been speaking to every pupil. Make sure you're meeting us at the waterworks when we're walking to the school. Like, you know, they were all on board and they did as they were told. Well, not as they were told, but they wanted to fight for the campaign. Yeah, and it was good. They felt honoured then, sort of, when they got it, thinking, right, finally, there we go, got a bus pass, and you're going to be travelling to the school. It's not going to cost your parents the money anymore. You now have a service that should have been provided years ago, and it's there because of you. Agus, Cormaic Cash or Broda, you know, like, I'm Rona Delta chapter as Rano and the Huckle am of gotcha, agus an rudder Chishila and what else you have to do? Agus Fion Kenyon Irish and Agus Dirchik or Hossin the Delta Ella or Allah of rudder Bainey's far, Lejania got so Hossi she Dirchik or Hossi Shins the skull, so he'll make Roshan Samuel. Mar near Halen to Shan Shilan to like the dead as they were told Groshek can you'll top down, but Hossi Fisher Shirag on the Delta Ella, can you like curb in the Breyer or who? So Madra le Bonnie Glornamona, Vini Kieran do feedback le bogging on my hen Podrick Ronan Fergal, Augustina no Barchella, Oxmagenia Ra, Rights Counter Shaw and a Wilmudge, so Dr. Clooney, Huckle and Roddig and Iano, Gagara Generation, One Mudge Glornamona, August Dirt Mudge, Eganam. Sin it really was just a guri ra. Gajed had the hearing, rang in a Gaeilge the Guinea fasta, August Shin and Kenya and Spirit, Ackle, Changi Cormaic, just go Narcan tour and Fubble, Gajed will year, August Frastlin tour, Husham. Shin and Kenya Rudda Vion, again Amsterdam and Gaeilge, Juggery Mudge Rangana, August Hussy Mudge and Macker Shin, and then the rare kill at Dorbershe, August Dorbershe. Toga Sanach and a Wilmudge, you know, Shaw Counter Sugging, the Achneogin or Counter, V Bunskull and Cleva give Lunnyher or in Lahar Shaw and V Gilscon the Mona, Gajerk Tossy Hills, Takiak the year ho, V Call Shafarsha, Gafoil and Mel Forberher, so V Mudra, Toga is a Counter Shaw, August Counter and Loch Debreg, Counter Bot, Counter Dulling, Galore, Lilin the Kivlincha, Landa Highly Sugganya and Shaw Foster, so Mata Counter, Digil, Rutmar Shaw, S and Counter Shaw. So Shin and Katie are at the Rimwich Lucursi Pubble or Birch. Because in Shin Vini Fergal do. Glornamona wasn't set up as a school, it was set up to support the school. It was community structures to set up, stuff to bring the struggle to the next levels, and I think that was at the core of what we were trying to do at that stage, and the key is the school system, and that's why we can't understand Irish medium education under the narrow and limited edition of formal education. That's not what it is. Obviously you have to engage structures of formal education to receive funding and to be mainstreamed and all that, but at its core, at its essence, it was about community building, it was about community revival and about community transformation. And that's why when we talk about Skullfubble or about Gaeilge, these are things you can't translate into English. Gaeilge can't be translated into English because there isn't English terms to describe it through the lens or concept of formal education by people who have no idea what this is or what this does. We hold festival events, community projects, heritage projects, history projects, and the school community is key to understanding what we do for the school. Agus an sin glóirt faúlan ceanneal Chonahar a bheith ag an Fantasy Act ar an glúin sin. Fionnghuala Fergal campaign had a massive impact, and I'm strongly of the opinion that we're going to see the legacy of the Dram Jarrag movement over the next 10 years as well, of young people who wanted it, who saw it, who took part in it, and will eventually get jobs in the Irish language community sector, who will bring a new ambition to it. Agus nach fear sin fi sin fihe fihe. Dúirt tú sin lam agus haine féin tá sé teachtán tá sé. Sin méid atá agam. Mat ceist ré agam go mágad. Okay, so pretty much culture relevant Councillor Journal is free China agus probably on Courtyard, which is Nic Liam. On principal doctor on the Marcod Program Oscar Marina agus Broadmona. Durian and Taijasaki are on Farchak Larnach Nano in Apple Coopshire, Gaeilge and Elfirsta OV Cointu Union Testa on. Is Tajor agus Free Public Machinery agus Fenian a Codge Ibra Marnas Dirac Editor on Swartland Acadil agus Unbrevis Public Money.
fair play. Is cordide mí becas so gotána go gatain an san nachmór ach mar sódíh tá lé le glúiseach na gáil teanga mé firste ó bhí néidir nó hochtain a go thuir agus an tlígur le mar is socha an chainte amach nó go bhecsaí an leúnachas teangan san nó aimim seir an cogad gada sús go fada linar linn hain agus an nasc da ag seile. Dal an scéal níl méid puinol seo begling, so bheith méid a tuairt na caiinte sa má nuad a gceann caiicí sin ó mar sin. Tóg ver sin so go benúsach bhlam go méid si bh bhór scrú athirí ar nabair seo agus go gceirtóiste mé mú i gcéimar bheith. So se socha just le cóhéic san na hapa go thuirt dascar an dreim darig as tréimhse an an ádacha socha is stair na tíiri seo aber an tréimh sin gohfuil cairdéag gohfuil sédéag mar sódí féin. Bhí an éon tachtachas polyúil a déanamh ionsaithe leanúnacha ar fphobal na Gaeilge. So leúpla sampla thuirt Gregor Campbell like an Dorche will never agree to an Irish language act of stormont and we will treat their entire wish list as no more than toilet paper. They better get used to it. A chomáile sin ní socha an téantachtachas polyúil bháin a bhí chuirnaid natanga ag gnám sin ag gnám freisin bhótáil Alliance nó Pórtaí na Cógúlaíochta in aig stratéis a chosnóch an Gaeilge agus chuircan cíní agus chomáile sin na socha ceantas na hábhar is móbort de phobal na Gaeilge ag gnám nach gur bhéin tagart déanta de 8 Gaeilge ag glór réaltais na tréise san. Go dainn cúpla seachtain éis daoine ar bhaint amach na chóta dómh le scot curch únsathe tangóíocha aber I bhar sa ríis so Peter Weir bhaint sin gach focail Gaeilge den siomh na rinne ag gnám den roiine dachas agus Michelle McAlveen chuirse se policy aontanga fáin freisin I roiin na talmhaíochta nuair de haiming sé fád ala go cuioine bhiltear nachcha? So is socha gur léir an tréimhse seo for leithne na cholíneachta agus is téirme is socha nó fráma analíse é seo cholíneach na cóchta a chuirn síos the continuity of colonial forms of domination after the end of colonial administrations produced by colonial countries and structures in the modern or colonial capitalist world system. So oscut being kind to gine soca nua cholíneachas go minic ach dascar an tóir sin soca as smín tóirt na Hafrica go háirthe hir beidir sna an airfas na seacatí fergal I liscom. Arthur sin, but seacatí seachtaí soca agus an son cholíneach na cóchta tóg se sin smín tóirt seo an nua cholíneachas agus is soca pléin an nua cholíneachas annach chuid le struchtúrí académiachta ach tá cholíneach na cóchta a plé le ceisna níos for leithna soca. So ina meas sin is soca hoscut déir grasgailen sa go bhfuil sais ordlatha ag súil ag gceist agus I measc na ordlatha san tá ceisnatanga agus tugtar túsáid go fáil de hangacha na héimpriachta go mnúsach. So se spraig an dreim dair tata chéad an géadúir hir in gohfuil sé diaag fé téirme tinóil darg agus fálig na Gaeilge sa soca leis an bhód a hasamh dó féin. Agus se bhí curs cúta bheanna soca faoi cécha is fear an dreim darg nó an drong darg go thuirtéir agus aontíoch an logo agus an brandáil agus eile an san gan muile. So leabhar Tommy O'Cneile an fear bhí tíhir de seir seo the mastermind mar déirfa. Bhí sé sin rá tá an fána ag pobl na Gaeilge le níos mó nach 100 bliain nó 100 bliain na rud ag an mar sin. Mar sin dar nóid chuirmid fána bán ar chúlar darg. Dream darg is cinál uam atá ann, tá sé first ará. Tá an focail dream le feicáil de phobal an bhéirle, Tá rud éigent aislingach fiisiúil a bhaintla sin, gachach leis an dream darg agus an nógó agus an dá le gach ilirad a chéile. So go láthir ben bhí sais nascaun hena féinnig le leanúnachas na glúiseachta, hoscot bhí siad dul siar go haimseir an chonirthe a chomáile sin browníoch an dá darg mar chóirthe ahantais agus ómós do clas na Gaeltachta, so clascuid óir soca a leabhar seo an céad lá agus iad an na spraig sais an ná sin darg de farig mar sais Ross cathe go benúsach. Ach rud is sprálam ná hoscot agus ní heilópa seo bhliscot is firstrá or a heilú gur tamí a dúirt, but bhí sé sin ará gur sais in nimhnach de chuig a hiiscint ar chiomlachas an fáine le machdama. So bhí sé sin ará is cinál curcail é an fáine, tá sé ar na simblí is damda nó is ilihí dá bh lamh ar dam. Cinál is léirú é den grian agus an gilach den chrín hain den dam féin. Ach nuair aircú an curcail an tail, curcail na bathe, go raibh an Gaeilge fé smacht agus fé bhrú ar feadh bhad, a cosúla curcail tá de tacht chun tosaigh arís, tá curcail na Gaeilge más mín leat, agus tá fáin na Gaeilge á chólanú arís agus á omlanú. Agus se níl tús ná deir leis an bháine, agus sílim gur mar sin atá an saoil, sílim gur mar sin atá glúiseach na Gaeilge.
Cuní mi dern ag dul roiig agus ag roiig agus ag rothú a roiig sa gascurse sin speisialta nach raibh. So dul an scéil gom le scéil seothar fad a taachtas aglah rinne mé leúpla míonús so táí dúirta sin leúpla mí hin. So se chur túús an uair seo mar sin na sin géad cabdal eile in glúisteachtaí Díchoilíniú na Gaeilge nuair a bhaigh na Gaeilge le chéile agus léirigh siad a stocha na spás na sá ina dagan daine le chéile le meas agus scráir a chéile leis an bhód a hasamh. So sampla iad the collective of people who come together to counter the catastrophe of coloniality a bhí gceist. Agus gan dáta soca hoscut nadidir thing Gaeilge ar the stars align da bhfuil iscut bhí na cúntaí anna iúnacha soca le go bhéiteach bláthú tacht ar achtas an drama dhearg. So an son a déirna bíana san dógur Paul Gibbon, liscut scéim lífa agus scanal an RHI agus eile mar chuirc 700 milliún de airgad poblí a mú. So ceapagur dúise soilm gur beidir 200 milliún a bhí gceist a chur déirna teagtar inis gur 700 milliún a bhí chutha mú ag stormint. So liscut bhí feargur le sa phobal ag an am sin. Dog sé ar deir gur legach an tnóil cúpla seachtain níos daoine agus sa litir scríb Martin Machéngus a chuid an féin ag an am dúirt sé hoscut gur RHI agus ceisna ag eile ach bhí ceisna Gaeilge luaiteige go sunar chomá. So bhí sé go mór mé le phobal agus bhí hoscut sa timpplacht anna arúnach le go bhétaí sa túsplóideach a chur le fachtas an drama dhearg. Agus mínín I denna chrín gur sé anna éasca daine a thuirt lo ag go buinte san dá bhór. So déir si bhíoscuin go raibh rudéigint chun torlú ach ní dóileann go bhéiteach siad rudéigint níos seafóidí a dhéanamh nuair thucaigh siad airgid beag soirich a thógáil ó fáistí agus san iad bá ag daine dul chun na Gaeltachta. So just chiaile sé gur sé anna éasca an pobal a thuirt linn ag go buinte sin. Agus an sanna soca bliscat láthraich chur tús leis a fachtas ar an meán mar sóldíh agus dairigh leis nic níomh soca trína picna profíle ahrú ar lína go dtí logo an grúpa músclíoch sa sim sa bhór phobal agus ghlachach seileamh ar spás na digitacha a ré ó na technolíochta. Agus leabhar Emma ar an tríomh chéine ag rá gur phléas sé ar na meán agus gur thóg sé daoine óga lotha. A chomá le sin chomá le ceiste or ceiste na meán, chuir tús le cógraú an dramadáigh freisin leis an géad léir siú dar tidal bursaries na boilers fé scá bhuair scanal an RHI gan dat. So Luig Padraig gur actually ansá into showmersa a bhí a héin fergal soilm Kieran agus Cormaic beidir agus beidir gribh den eile ach féidir man prapálaigh féirbe le túsa chuir leis an léir siúságus a bheith láthir agus a céadre eile dúirt sé bhí na meán a de go bháil ag rá an bhfuil an léir siú fós ag dul raig mar bhí Paul Gibbon ar bhadan na hagóid a dtíirtrééis ógurt gur thug sin thairg dras nó gur tháinig sé ar an airgad. Agus éir sa Padraig focat cinnte don éir si fós a dul raig. Ní bhain sin gur mágad as an gaige mí le punt, bud níor cheartta sin dhéanamh agus mid a dul rud éige dhéanamh le cinnú nach lena tú ríise. Bhí me dábaltá an léir siú a rámáil a líofa, bud é úsáid mar ardáin chun 8 Gaeilge a cheola. So bhfuil iscut I ddéir mí an faris a Stagensburg says transformational trigger bhí ann le túsa chur le rud éige splóideach ar cheis níos leithne. So hinne le so go tháinig fós agus ferbert ar achtas an drama dhearg, thug sé ordidir náisiúnta ó Al Jazeera dín Washington Post, agus tomach agus nadíoch ceis na Gaeilge a crílóir an discursa fulla túil sna blianta canúnacha sin. Dairg le gníomh hinna Gaeilge freisin an éiri sin de bhrúachar ar hin féin ar deire nach raibh de gar racha socha ach lína dhearga dhéanamh den Gaeilge ar a bhanú an tinódómh. Agus buine bucha nachta semach mí beltain an bliana san or gur bhaigh 5 míle gail chun sráide an 100 mil ferste agus ceartatanga an éilefacha. Agus go dain dairg liv, ceir lá níos déanaí fógur ar dógur rialtas na bratainna go gur fí an bille féinúachta agus tanga I bhain agus sugach ahantas I figúil den Gaeilge den céadúir riamh is sána sé chun déad á bhór. Agus pointe cléachlatha a bathe seo a léirigh an activist decolonial turn whereby the damned or the wretched emerges as an agent of social change. So seo bun agus bór an díchoilíniú bhfuil iscut bhí mar caint fa sin ní fiú a bheith caint agus smaintóir a gcónaí catú gníomh agus an práitic chur bharas leis an díchoilíniú a chur bhain agus bin an tús leis an asir sa. Agus cloismíide sin na gcónaí socha bob na Gaeilge hoscut nuair bhaine tú bu mar sin amach tógtar an misneach agus dúir chéile spragte sin tú tuile éilethe agus tuile éileh a chur bhain. Se so socha Tás go bhéin ní bhacha mé trí sin nach
gymnasiach can hef gwyn rhaid diwg dalfagdach. Ac sian cwyd is symwla dar lam hain. So, y deir yn le níor mar an darmh a bhaint leis an reachtaíocht riamh agus níor bheith mór bhua an drama dhearg an échra. An glúiseacht Fionnghuala bhisnúil a tóg a chartar bin mór bhua an drama dhearg dar leis go gníomhathe. Agus léiríonn feasacht fola túil na gníomhathe gur a bhad ní steine ná ceist ceart atá na bháin atá an glúiseacht sa. Agus glúiseacht Díchoilíniú tá ann dá bhór a dasaíonúthaí an tochaí agus an dam hartarn a chléachlú agus nathrú ón mna níos. Agus stair le brona sa gine is trí glúiseacht ón mna níos a thógáil agus cóg a thuirt den chosfaintear óg a denach eolaigh. So mar déir bronan. So sílam an bua is mó leis an dream darg nó ghfuil an spás crothathe ghfuil daine óga, ceanraí óga a taschan cín i Déanamh. An náirteach san bua is mó atócha nó gur crothaigh sí an móise do gaine do gníomhatanga a haint a chéile le dulim an gníomh agus le cinál únéireachta ghlacha agus sellmh ghlacha ar glúiseacht. Agus dair leis an bharsá is fealsúní mór le rá ar an Díchoilíniú é. Deir sé an freisin hoscut sna glúiseachtaí Díchoilíneacha is tréine dá bh len bíon an óige lornach tú gcónaí. So deir sé they're all youth movements, or at least they count youth as an important part of the membership and leadership. There's much talk in liberal societies about youth representing the future. In truth, however, this is considered the case only to the extent that youth seek to continue the same priorities and frameworks and understandings of the world as the dominant voices in the current dominant generation. As soon as youth, or some youths, have dissatisfaction with the present or a different perception of the past or different ideas about the future, they are perceived as a problem. Agus soilm gur bailig an scéil a gáscúiseach na Gaeilge chomá. Agus stairle hóin ó garmile liscut a ríis is an gné díchoilíneach seo an glúiseacht an bua is mó bhí a gceist. So is bhrálam an sairtal seo deir sé. Nuair nachtain mid an choilínachas, sin an gné is fearr agus is éifachtaí den dream deirg. Ní raibh me duine ag leabhar twin reachtaíocht agus 1.3 of reachtaíocht is gona míon this, agus ar stormint agus cnach an anafa is cumling fai sin. Ag smíanamh siar is bráling ag grá díchoilínig an mion ach nuair a bhí an dream deirg a brú ná díchoilíniú ar an struchttar. Dar lumsa sin a bhad ní sochtaí. An difriú dar lumsa díchoilíniú de bheon is beidir ag ghlacha úla bháin, but an rud a bhíon an dream deirg a déanamh díchoilíniú na struchtóirí is ag cruthe an crann omláin agus bhíon méid sin úl ag titim mar gníomhathe. Agus gan dabhta socha bamhlaigh an scéil a gás airgeil, deir sé sin aber liscut gur raibh deise again leis an 8 agus fachtas an 8 ceisna tangan a nasca le ceisna móra sochach na míochta agus ceisna maidir leis an téile goitne agus leabhar an fergal go sunarch an sá faoi ggéirchéim an bhochtanis agus na méarlánta an sá in iarthaí na cathrach agus gur nochtain sé sin agus screibhann deise pobl na Gaeilge na le dhí beidir a bhaine leis an brosa síochána a nasca le fachtas an 8. So deir sé ceann des na maní bhí again i gcónaí ag tréimhse áirithe ná saoigh mátá an 8 Gaeilge is cuimse hí is fearí going ar dain agus go dtiglam sa dulgdaí an food bank agus tá cóirí de hangachan nó higlam dulagus antidepressants oil agus go méid an fógra de hangach. Who gives a fuck about that? So caithmid go cóirasach caithmid an sochaí a arú nó níl cíl ar bith leis an Gaeilge. Agus tá sé seo a ríiste tacht le tuiscintí ar glúiseachtaí Díchoilíneacha. Ní féidir leis an tanga a bheith ag feimú ina saoilbeag céin a bliscut caitheann tú í a nasca le ceisna fuascailteacha eile leis an bhír Díchoilíniú a chur Greek. So darla what Fionnghuala there the language question cannot be solved outside the larger arena of economics and politics or outside the answer to the question of what society we want. Mar an ggéine atá nó aber is samhlaigh go dtéir grascail an tá deir sé anti-systemic decolonisation and liberation cannot be reduced to only one dimension of social life. A broader transformation of the sexual, the gender, spiritual, epistemic, economic, political, linguistic, aesthetic, pedagogical and racial hierarchies caithmid dulling lecla hu sin ar fad agus stoilm mo dhéann tú scrúdú ar aber glúiseacht an drama dhearg is féidir leat samplaí eiscint de conas go déanamh an dream dearg in leclis na hóir leis é gáthir mo chótas ar fad. Se agus rís is follis go dtigan glúiseacht na Gaeilge é seo ní héon scéile nua é, so leabhar ímar lom agus bhí siise ar rá aber cad is fiú de abheocan tanga a bheith gut má tána cúntí sosialta go fóil má tána daine sa phobal go fóil ag folingt. Dúin is onan an tanga agus cóchtú an phobal. Ní féidir leat díchoilíniú bhaintach gan aig go thuirtear in brúlachas atá achanáid, agus ní féidir leat sinna dhéanamh gan dúláán thuirt an captlachas. So mátá tú ag géirigh fíor síirse a bhaintach, ní féidir leat sinna dhéanamh iad éonar ní dóilem.
Agus gan dat bin a sppraig na Gaeilge seo tuairt fé dufar na Hamadóine cúpla seachtain agus cúpla mí níos déní I mí fear na bliana stuff. So is follis mar sin golóíon an dreamdáir go tain in sa bhór stracailt uascailteach idirnáisiúnta agus sa bhealsúnachtaí i líochas sé sin sais universal an díchoilíniú nó holistic an díchoilíniú. So nuair bhuiine ar náid amach aber tugach 10,000 font de bhainter Mandarúcu agus sa rééis so go cóthid lúfortíocht bhí an seachas carnacht dar le muinter bheithlí chaim. A chomáile sin agus níos seombalí fósa sóilem ná gur brunach spúnóg aimid de dhéantús seannachar an darach dúgsach an bobbal Mandarúci agus bhí an focail sír se scríte is scríógus óm air. Agus gan dat is seán marráda go chur na spinóga sin na chéile in gordína fphobal a bhfuil iscot agus is dóilem ghfuil simbalachas ar lethe buint le sin mar hoscot tá scríóir dóm tá na seannachraim darach agus scacrid, so tá teachtar láidir díchoilíniú sa bhéid sin agus an státe gar an crown sin a níos cúpla seachtain ribe sin, bhfuil iscot dúirt mar an impreacht na bratainine go fir lehan in ar na blianta fada ribe sin chomá. So is ag nasca ceis na timpachta ceis na tanga agus ceisiún idirnáisiúnachas a bhí na Gaeilge sa táirta sa bháin sin. Agus a rís is sa tacht leis le tóircíocht an díchoilíniú atá an glúfortíocht idirnáisiúnta sa. So rís leabhar fanón deirte Youth of Africa, Youth of Madagascar, Youth of Ballymurphy, we must all together dig the grave in which colonialism will finally be entombed. So lis go sin godíirtá gceist san óige tá daine fudfad na crunne is seaamh gúlan ar gúlan sa tridsá in aig na himbrúlaachta. Agus rud a chuig go mór bhaimar ná lis go ní bháin greibh an deisiigh na Gaeilge sa chuidir anna so go le fálam agus ceachtainna elam ó muintir Mandarúcu ach greibh an deisiigh na Gaeilge sa dul bhaim agus a scéalthaine in sin freisin agus is follis ón hagla bhíonas le hóin agus le hímar gur chuidir anna bhéim ar strachailt agus an cogad fada bhfuil iscut agus scéanna glúiste seo á insintacha. So dúirt óhain haspáin méid an strachailt ar an flid agus sa ceis agus na rang na Gaeilge bhí ar siúleann agus haspáin mé dómh gur bhanan iad siúd na cimí poblachtánacha agus na daine a thosaigh na bunscoileanna. Agus go dain dúirt ímar, is glúiseach tanga é, ba dascar sin amach ó cogad fiocfar. Is féidir le Gaeilge chéin a lanstan de rascadímí a dála an Gaeilge agus imhiornú déanta ar. Tá an Gaeilge chotáchtach is strachail phobal é, but actually cuideach ortalún fosta, mar bhíocht daine, so bhí sé fiocfar. It's not just rud an tebí cultúrtha a bháin. So sin go dtíorach bhí gceist bliscut chur chana bhéin aber cheist an chogaigh agus dá sin fréimhíoch an tanga I bolaíocht agus in ideolíochtaí na fribhartíochta agus choigh sé sin nasca agus muinters idir Gaeilge féil firste agus rís muintir Mandarúcu bun dúchsaigh na Hamadóine. Agus rís ceapam an tagart ar leis seo de críchailt na hÉireann Cormaic agus de ceis na talún tá sé sin an bháchtach mar tá golóir daoine níos bliscut a cháin caiintear an díchoilíniú steir siad ní le nach chaint snéir tá an tachtibh trééis sellh glach air caiigh go muine sé le glúiseachtaí agus le ceis an talún sin bun agus bór an díchoilíniú bliscut. So Cormaic so there an Virtsa young agus talk decolonization specifically requires the repatriation of indigenous land and life. It's not just a metonym for social justice. Agus binne dúirt fanón hoscut na blianta rivisin freisin deir sé for colonized people the most essential value because it's most concrete is first and foremost the land which shall bring them bread and above all dignity. So ceapan gurb sé anna suntasach gur dhéan ímar agus na lads tagart ar le de ceis na talún agus iad de gáilta seo. Agus ceapam actually biscut go bhfuil deisian sa going gohoir le héadí is it Loch Nahach nation Gaeilge Loch Nay ceapan go bhéach an glún an dramaíar bliscut gasca cheartta chur Greek lei sin ó héamh únéireacht san locha agus eile. So I deire an tuiris dhéan ceanara de chuid na Mandarúcu cógóirdeachas leis na Gaeilge seo agus clúiseach na tanga ag áitimh gur bunin an dá strachailt. Agus léiríonn an trosá goitne agus na buan a dasgras ar lom ghfuil glún óg eile a tacht tríd inis in sa dream darag agus tá siad ag scuile le deis na díchoilíniú na glúiseach tanga mar a cheasaigh danathe an dain gúlinn ar gúlinn sa cha ar san dain nua. Agus mar a hawlaigh ó chain riamhbheith léiríonn a dé góirí seo gur i lár an éananig a bheith na Gael sa cha chéine agus iad seasamh san áit is tréine an i ggóir.
Agus rud letá anna smúil freisin ná lis go ní bháin go bhfuil sais an dlúfortí idir náisiúnta sa gceist le tros na haar leir a cíimiid freisin le glúiseach na Palestine fi láthir ní bháin na mé firste ach níos fud géin go bhfuil na gail sátas nach de siad chéine an. So an grúpa seo máthúcha in aig an chinna dhíthe chuir me gas buníoch é sin ansá in sa Gaeilge agus grúpa deirgóirí agus Gaeilgóirí a bhannigé den ón ghfuil breis 100,000 landtóirí in istige ar nimán a bliscot. Agus dúirt fnúlan na tom, tuisgur Gaeilgóirí a bhí a lucht a bhanathe, go raibh nasc lorna go gcónaí ag ceist na feachtasíochta agus ceist na Gaeilge. So dúir siise, Dála mu duine cuidhá fi go dé mar dhéanaan tú feachtasú, mar jaablann ar spéir sa bhí goin le feachtasú ar san cearta den Gaeilge, ó thaobh na Gaeilgeide neartíonn se sinmid mar achtasóirí, neartíonn se sinmid mar phobal. Agus báligant an scéal freisin ag gáscail against genocide, dúir briamach an tonnig nó faxtaí mar fear aithne ar soca a rís gur fé scá agus fé thionachar an deama dhearg a bhí Gaels against genocide an géad lá, agus suir siad gur elam siad na móna feachtasíochta na móna agrúcháin agus eile as an taithí a chealabhíidir na feachtasíochta an deama dhearg. So seo bon agus bór an scéal, seo mór bhua an deama dhearg agus clúiseachta gháil an tanga, Cothaig agus chohéin sé glúnta óga uair de gníomh hetanga atá réig agus tá in ann an fóda hasamh in aig na hégóire agus in aig cholínach na cóta peúirt go nachtan si héin. Agus bin mór sprucht na glúiste a gcónaí riamh dar de crothóra múdig. Deir sé sin bhhalinn go mbeidh daoine olbhathe de cbéadú chláin atá os ar cóir, má tá géirchéim tathíochta, má tá géirchéim óráide os ar chóirimach, bhhalinn go mbeid ag úsáid na móna céine. But just go má haon daoine bhfuil cultúr feachtasíocht ann agus go dégló an dain atá hartarú athrú. So an bhór ceist mar sin chunas gur déna Gaeilge, cén taimid an scé? So go bhfuil chunas gur déna Gaeilge, so lis go cnochamar is sléir é seo is ceist leanúnacha tógachar ó glún go glún, ach dar lumsa an ochar in sna gascí ar fad ná na cumin agus an airnáil óige agus mar leabhar fnúlan. So nuair a tháinig céad glún bheanscoil first amach chuir ar glúiseacht ceart aber i gcrích trí tionscanna beaga pobl a chur bun agus cíimiid anis tarthaínathe ganúna sin. So na cumin óige chuirrma gás, is nadacha nabh splácha cumasathe iad sin leis na Gael óga a chuir machnamh ar bhanús ideolíoch agus banús politúil na glúiseachtatanga. So is cumasú ar leitá ann. Agus déir ordia bheith clináin gan dait bliscot dúirtise gur deis a bhíonn na cumin óige ceisna mar seo a phlé. So ar na ceisna luigh si dúirtí cén fá an Gaeilge dachas, cén fá a rannig me athirméid a chur Gaelscoil, cén fá an coga, cén fá an éideag séideag agus téan sé arás chuig an ceis seo fin Díchoilíniú. Agus a rís aber an smíntóirt chuirteúlú tá sé sin ina gné Harbh táchtach den glúiseacht Díchoilínach. Sa leabhar Black Skin White Masks le fanón chuirrma gás chuir sé clásúir leis an leabhar sin ag rá, my final prayer, oh my body, always make of me a man who questions. So dahan fanón hoscut an achfin seo chun smíntóirt criticúla gurbéis sin a scuilann tír ó Lancashire an imperiúlachaiste. Agus saolig an scéal agás Maldonado Torres, der sin, it's the appearance of the damnate as someone who dares to question that haunts the colonizer every time that anyone raises a question about the meaning and the significance of colonialism and decolonization. Coloniality aims to make it impossible for the damnates to assume themselves as questioners, which is why the controls of the means of producing knowledge is so key in modern colonial societies. This is what makes schools and universities such fundamental sites of decolonial struggle. Agus a rís is so go déatá na cumin óige an tá rís aber a chuir san áibh sa bhéid san freisin, lis go déir orlia gur bé bun agus bór an airnáil úd i gcuitne aber ná politú agus cumasúna na óga agus starla thurlia go gcuirn ceisnatanga sa foiir breise lei sin. So déir sé sin ról an obair óige, déine óga a politúil agus í chur ag smaoine féin down. So I think obair óige Gaeilge offers something different for that, not to be an agent of social control, to think outside the box, to learn from our ancestors, to learn from our daine dúchasacha hart ar an down. Agus a soilm ceantas na daine bliscut bhí sa cuioine bhar seo níotá sa duine ar lethir ranú agus rá hoscut is tur an duine seo ar mór bhóna an drama dhearg
is tar gachaile den agus is bu gachaile den but is so go duine bhána chuig gan bhór bhaimmarm sna haglibh ná an bhansach Katie Rose Mead. So bhí siise ina gníomhí tanga mar sólaí idir gábhíon déag déise agus 8 bhí si lornach an son ag glúiseacht an Jamie gus bhí si caint soca ag caint na poblí ag ordeis na poblí ag cógrias a daine ag dul seach crunhe le húdarás idirchuiste agus eile. Agus leabhar siise ar an tionachar cléachlethach a bhí ag na cumanóig orthaí. So dúirtí tá tú ag géirí an scoile ágáil ag dó dhéag agus dul amach ar na sráideanna dúnó. An le daine óga nachmach an páirsanach sin na cu. Mar a dúirt mé, bhí mis canál ciúnan sin, ní raibh mar an tiaghála gom ar an agóidíocht nó gníomhíocht ach dála mis cuid mhór, thug siad na hibreóige muíon doin, baríocht muín. So cían tú an son duine aber déna cléiclú ceartartha tríd na cumanóige seo agus an próses cum sin ar fad. So rís mór bhua an Jamie dhéireg ní léon dar bh sucla bheith caiint ar ceist an achta agus ceist cearta tanga an bua dear léon agur tóga glúise tóisialta ón mena níos. Ina cohítar glúnta de gníomh ógatanga tá lornach sa cá cléachlethach ar san na hagála tanga agus an díchoilíniú trí chéile. Agus fágan an cumasú céine gur féidir leis na gníomh tanga an fóda hasamh ní hamháin ar san a danga ach go misisiúil freisin in aig na hégóire agus aig a dúirtcha ar égóirí na cholíneach de coimsethe. Agus is tríd an gníomhchas tanga a phréimhes an idiolíocht ggéirchúiseach agus sa díchoilíniúchas agus sa folaíocht forrásach ar áigh leis an dearg eolaigh a dhéanamh. Gan dearúdaíon a réomhsóca ar na gascí agus na ceachtainna a dalam siad ó na glúnta gail a tháinig rompa. Ach níl pirt an Jamie dhéireg seintu go fáil agus is soilm ghfuil tauchií liscut anna húnseach ó gur amachnis. Leabharann crothóir ó móid é chur gás ar thaucií na héireann agus ceist ar an aontaithe. Agus deir siad tá muid dul is seach a spás anseo ná céimhéad am a chahanmid a géirigh réiteach ar stormint, nó reform ar stormint, nóair ba chóir dúin ó am agus ar funineh a chuirsteach ag tógáil glúiseacht náisiúnta, glúiseacht sóisialta, agus bheith olamh don chorá maidir le héir an aontaithe agus bheith olamh de post-referin ar an aontaithe. Beag ról tharbh tábhachtach ag an dreamdarg, ag an glúiseacht sóisialta náisiúnta sin, agus caihamid an glúiseachttanga a bheith a grílóir mar connicmid inar star hain. Agus chuir sé sin afratal leis an bheminach Audrey Lord a gcuoinedam nuair dúirt siise, for the master's tools will never dismantle the master's house. They may allow us to temporarily to beat him at his own game, but they'll never enable us to bring about genuine change. So feictidum agus betar sin glóirdas na haglibh gohfuil na Gaeilge is sé cuioine bhar ceist ar an aontaithe conas gur féadlann rud éigent uair nua a thógáil am mna níos gan a bheith hebrath ar polytóirí ar stormint ar blachlí nó dearmar bheith. So sin é chuirde.